O čamburu sam ti pričao sve. Ovi su optiku ne vidi, njega s oči vidi. Bravo Ari, bravo Ari, bravo Ari, bravo, bravo Ari, bravo. Ne, ali znaš šta si vidio? Noga polomena i on samo izbor, ako neće, ovaj ću da puti. Dok nisu došli kerovi poslije. Super, odlično, prva liga. Bolja mi za ovog Štenca što je ubio ispred njega na žogu. Više mi drago nego da sam ubio 10 ovako bez veze, još i ti ubio pred kerovi. Od čega oni ste dali mora na daleko? Da daleko išli po njega na 200-300 metra i javljaju traga čovjek. Ja sam oduševio bez jebena. A, šteću. Bravo Ari, bravo. Ko je stečni što? Mlađan. Ovaj ga je ovdje. Čestitamo. Ja sam ga da puno. Ovo ga odvuču dole. Neka ne ga vuču.